Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Basobok baliak samo Ajo di channel Ibrahim Jambak Bisati. Salam Ajo, salam Piamani. Oke, dunsanak Ajo, sobaik Ajo di mano pun barado, semoga selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sobaik Ajo, baiak itu nan di kampuang ataupun nan di rantau, yang sedang bausaho manggaleh atau bausaho nan lain, semoga usahanyo selalu diberkati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oke, kini ko Ajo nio bacarito baliak ka dunsanak-dunsanak, semoga dunsanak terhibur dengan carito Ajo. Di kampuang-kampuang, kalau latak surau tu kan biasonyo agak tasuruak dari jalan gadang, sasudah tu ndak jauah dari tang aia. Kalau di Pariaman namo tang aia, ya. Kalau bahaso dunsanak nan lain, sungai, nah, sungai, batang air. Jadi, dunsanak, iko caritonyo, yo, bisa dikacikan agak manyeramkan, bisa pulo indak, tergantung mental dunsanak nan mandanga. Jadi, manuruik Ajo, surau nan talatak di dakek tang aia tu sangat efektif gitu. Baa kok efektif gitu. Jadi, mbak uduak ndak payah dah lai gitu. Bi uduak, mandi ndak payah dah lai. Ndak paralu dibuek sumua dah lai. Dibueknyo sumua tambah rancak kan. Sabagian ka sumua, sabagian ka tang aia. Nah, carito seramnyo di siko sanak. Di kampuang Ajo tu ado istilahnyo urang-urang kampuang tu manyabuik antu surau. Nah, nyo antu surau ko dunsanak bantuaknyo ndak jaleh doh. Bantuaknyo, nampaknyo kutiko barasian tu antaro sadar samo indak, nampaknyo tu kadang gadang bantuaknyo, gadang, maimpik badan kadang kan, maimpik badan tu gadang bantuaknyo kutiko lalok di surau tu. Jadi sabagian antu surau ko ado duo lo parangainyo ko. Ado nan elok, ado nan jahek, usil. Nan suko mangarajoan urang-urang nan lalok di surau, nan tingga di surau. Dulu maso bujang-bujang tingga di surau dak. Anak-anak bujang Minang ko lalok di surau, sagan lalok di barang gaek kan. Jadi, dunsanak Ajo, kutiko tu Ajo kelas 3 SMA. Jadi, 3 bulan sabalun Ajo tamaik dari sekolah, maso tu kiro-kiro jam 4 sore Ajo baliak dari sekolah. Bakumpua jo kawan-kawan. Maso itu Ajo bakumpua jo kawan-kawan ado agak salapan urang. Jadi Ajo maota-ota di situ. Nan kito kan sabanta lai tamaik SMA ko ah. Nan sabagian dari kawan ado nan kuliah, sabagian lai ado nan pai marantau, samo ko urang, ko samo apak, ko samo mamak, ko samo ande, ko manggaleh, ko karajo apo-apo gitu kan. Kito sabagai anak Minang sabalun marantau kan pasti dibekali dengan ilmu bela diri gitu, untuak bela diri kito di rantau gitu kan. Yo pokoknyo untuak bela diri lah, untuak bela diri gitu. Apo pun nan tajadi di rantau kan kito ndak tahu doh. Usaho kito tu kan salah satunyo yo mangisi badannyo ko jo ilmu, ilmu bela diri kan. Jadi, sapakaiklah Ajo jo kawan-kawan Ajo untuak baraja basilek. Ko ado kaitannyo jo antu surau tadi mah. Jadi, capek carito mah ko. Setelah Ajo baraja basilek, Ajo kurang labiah Ajo baraja salamo 3 bulan. Jadi, di hari nan terakhir ko, terakhir baraja silek, istilahnyo ko lah sudah mamutuih kaji, ya, sudah mamutuih kaji samo guru kan, sudah lah siap guru malapeh awak kama-kama, istilahnyo kan lah mutuih kaji. Alah baturunkan ilmu guru tu ka kito basamo. Jadi, maso tu kan kito salasai jam 12.30 dunsanak. Jadi, Ajo latihan sileknyo di surau mah, guru tu ado pondoknyo di surau. Jadi, Ajo jo kawan-kawan tu maniko, sabalun-sabalunnyo kan kito baliak baraja silek kan pulang ka rumah masiang-masiang dak, ka rumah amak. Jadi, sapakaik Ajo di hari kito tarakhir baraja ko, baa sarancaknyo awak basamo lalok di surau. Nah, jadi musyawarahlah kito basamo maso tu, di surau sia kito lalok, di surau kampuang sia kito lalok. Jadi, dunsanak Ajo, musyawarah tu, keputusan musyawarah tu lalok di surau tampek tingga Ajo. Jadi, Ajo bawoklah kawan-kawan Ajo nan batujuah tadi, balapan samo Ajo nak ka kampuang Ajo. Jadi, surau di kampuang Ajo tu namonyo Surau Jambak. Kutiko kami basamo-samo alah sampai di Surau Jambak tu, sobaik, dunsanak Ajo, ari kan lah 12.30. Jadi, antah baa, malam tu mungkin sudah samisa ndak ado urang sumbayang jamaah surau doh. Kok ado acara kan. Jadi tu ndak ado urang maiduik lampu malam tu doh. Jadi dari kajauhan tu kecek kawan Ajo kan, "Ko nan ka iyo-iyo se lah ko, Jo," kan. "Surau mati tampek lalok mah," istilahnyo ko surau tingga. "Oh, ndak," cek ambo kan. "Tu ndak surau tingga doh, kawan. Biasonyo tu kalau ado urang sumbayang Isya tu lah iduik lampunyo mah." Jadi kawan nan batujuah kan, ado nan cameh, ado nan mandok nan cameh, ado nan pura-pura cameh kan. Ajo lah badatak ko, ado nan tajadi biko ko, kan. Jadi lah sampai Ajo di surau, Ajo iduikan lampu, lampu surau Ajo iduikan, lampu terasnyo Ajo iduikan. Sampai ka lampu sumuanyo Ajo iduikan. Sumuanyo ndak jauah dari surau tu, agak ka bawah saketek. Jadi taianyo salah ka sinan gitu, salah ka sinan. Jadi, dunsanak, kutiko kami lah basamo-samo bakumpua di surau, ndak lo kami lansuang lalok doh gitu. Kami maota-ota dulu gitu, kama ka lanjuik tamaik SMA, kama ka manyambuang kuliahnyo, kama perguruan tinggi nan akan didaftar. Setelah itu lah panek-panek kami dek maota, dunsanak, jadi kami baransua-ransua lah lalok, babagi tampek. Ajo saranan ka kawan Ajo nan basamo tu, lalok jan bapisah, cek Ajo kan. Bialah basamo tapi basusun gitu. Awalnyo kan kawan Ajo ko ado nan lalok di mihrab kecek. Oh, cari karajo dunsanak namonyo tu, cek Ajo kan. Di migau lalok, cek kan. Ado nan lalok salah ka sinan, ado nan lalok salah ka sinan. Jadi ampek penjuru jadi kan, ampek penjuru urang lalok. Jadi Ajo sabuikan, kalau modeko ko tabedo kito ko. Ndak ado adab kito lalok di surau ko doh, kan. Jadi Ajo sabuikan ka kawan Ajo modeko, kito guruang lapiak ko dulu, kito kambang lapiak untuak lalok, basusun kito balapan di siko. Jadi ado adab kito lalok di surau. Ndak sumbarang se kito lalok di surau doh gitu. Manjago tampek ibadah. Jadi dunsanak, mulailah carito agak manyaramkan saketek. Kutiko tu, kito setelah maota-ota ari lah 1.30. Jadi, kutiko lalok, lampu sadonyo Ajo matian. Ado nan iduik ciek alah ado, kecuali lampu teras samo lampu sumua. Jadi, kajadiannyo dimulai kutiko salah satu dari kawan Ajo nan banamo si, kito tarok namonyo si, salah namonyo, lupo Ajo ah. Kito atakan sajo namonyo Tandin. Si Tandin ko iyo agak panakuik saketek. Dari kito nan balapan tu, Tandin ko nan paliang panakuik. Tu inyo nan digaduah dek antu surau dak. Inyo lah nampak dek tu. Urang nan partamo tibo tu, dek urang aluih tu, sia nan panakuik tu nampak dek kan, den karajoannyo, kiro-kiro ajo tu yo. Jadi, kutiko ari baranjak jam 2 lewat saparampek, Ajo lalok 1.30 tadi basamo nak. Jadi lah jam 2 lewat saparampek. Nan Ajo, tu lah lamak lalok tu. Ajo samo kawan Ajo nan baranam lah lalok. Si Tandin ko awalnyo 10 minik lamak laloknyo. Kutiko alah tibo di saparampek jam lalok, di minik ka-15 kan. Tu tasintak lah Tandin kan. Lampu mati tu kalam. Mungkin manarawang nampaknyo itu, nampak mirau agak, nampak-nampak tangguang gitu kan. Pado saat Tandin tajago, tasentak dari laloknyo kan, Tandin ko ndak langsuang duduak doh dunsanak, nyo bukak matonyo. Manggigia badannyo. Itu caritonyo ka ambo, eh. Paginyo nyo carito mah. Manggigia badan ambo, cek kan. Antah baa ambo ndak tahu baa kok manggigia ambo, cek kan. Jadi, bakalumun dia, bakalumun Tandin dek kan. Kok agak lain parasaan kan. Taranga dek Tandin ko, bunyi talapak kaki bajalan di lua surau kan, soh, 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 soh. Mungkin tahu dunsanak babunyi kan, soh, soh. Dicaliak lah pintu masuak surau, mambayang-bayang urang masuak je kan. Oh, batambah cameh Tandin. Iyo manggigia badan ambo keceknyo kan. Tambah cameh Tandin dunsanak. Jadi, dicaliaknyo, dibukaknyo lah kalumunyo tadi, perlahan-lahan dicaliak ado urang masuak je kan. Oh, bajalan, bayangan itam tu bajalan kan. Taruih nyo ka tampek lapiak sumayang, sumayang nyo. Jadi, lah kok tagak sumayang kan, Tandin tu lah mulai lega kan. Wah, ko gati ambo si Ip sumayang tahajud ko mah, kan. Dinyo sangko ambo sumayang malam gitu kan, sumayang tahajud. Tu lah mulai lega perasaannyo. Jadi nyo bahia duduak kan, katiko bayangan itam tu sadang tahiyatul panjang, kok gadang badannyo. Si Ip badannyo kuruih nyo kan, nyo bahia duduak, nyo caliak elok-elok bayangan sumayang tu. Caliaknyo elok, diituangnyo urang di kiri kanannyo kan. Oh, sabalah itu mah, sabalah kiri mah, nyo paliang ujuang kan, diituangnyo. Ciek, duo, sampai salapan cukuik urangnyo, tambah badasi darah. Nyo lah duduak kan, wah. Ndak talok mamanga den lai dunsanak. Oh, iyo nah tahan nian cako patuang. Kok mangarik den beko, kok dicaliak den dek bayangan sadang sumayang mah kan. Jadi baalah caro iko lai kan. Manggigia, manggigia ambo sajadi-jadi, Ip. Caritonyo, manggigia ambo, kan. Ndak tahu apo namo karajo nan lain. Manyabuik namo Tuhan, ayo nak takunci lidah ambo, dak saking takuik ambo. Jadi, dunsanak, begitulah kiro-kiro carito antu surau. Iko antu surau nan saliahnyo ko mah. Nyo ndak manakuik sabananyo. Ati ambo ko nyo pai niaik iyo sumayang malam, baibadaik malam. Jadi kawan ambo ko dek kebetulan tajago kan. Tu nampak dek nyo gitu. Oke, sobat Ajo di mano pun barado. Semoga carito Ajo ko manghibur dunsanak. Salam Ajo, salam Piamani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.